veks na praksu sam ti išao z moj naš gdje sam ti na praksu. Išao sam ti u i veko. Peso, Desi familio. Na praksu sam ti išao u. Iveko. U veko bura, znaš one kamione i veko, tam sam ti radio praksu care moj, prvo sam ti radio. Godina, mislim, godinu danas sam radio. Ako ak neko zna možda ono u Zagrebu kod City Centra, tam su oni bili i onda se premjestili i ošli u drugu neku halu tamo, nemam pojma i tamo, tamo, sam onda nastavio. Ja mislim da sam tri godine išao na istu praksu. Bili su legende ono. Zadnji godinu i pol dana sam ti krenuo baš rad aktivno YouTube, burazi, fakat me nije zanimala više ni škola, ni praksa, ono, ja sam bio lik kojeg je zanimalo, ali nisam neš pretjerano znao i onda sam ti buraz, onda si ti buraz meo tamo, ono, nešarafo baš, ali rijetko. Nisam ti baš, ono, <laughs> nisam ti baš, care, radio, radio, je te ko što su neki radili, ja znam, znam dosta ljudi iz moje škole iz mog razreda buraz moj koji su na praksi fakat radili mrtvi posao ono baba dođe tamo i mete koliko god sam bio zainteresiran fakat i nisam right, fakat i nisam i onda sam ti buraz i onda sam se dogovorio s njima da ni ne dolazim više na praksu jer ono jednostavno nema smisla i nisi se ti obud tako rano, već sam ti buraz malo odmarati i snimat za YouTube. Jer tad sam bio daily, daily snimao klipove za YouTube, tad se dogovorio s njima kao aj, batal ćemo vi tu men date neki žig da sam dolazio, a baba kući spavala. Nekad ja tu dođem našu, uzmem gajbu pive jer su ono legende bile, fakat i... Čeka, šta si snimao u to vrijeme? To kad si, kad si išao na praksu, ja se išao nije sjećao. Znam Minecraft, da su bili vlogovi, ali nisu jagri. bili daily. Ne, nisam tu, sam batalio Minecraft. Još uvijek si ta, ta, ta da, Minecraft tada, tada Da, da, brim da jesam.